Ok, mbala sorako manokana zegny anao zao ty mbala magnaraka tsy tapaka amin'ny vidéo ataontsika niany zao ty zegny atsika niany zegny tsika andeha agnazava signiny zegny maromaro afantaranao hoe managna agnatin'ny caractère ty zegny anao sa karakôry. Donc zegny izy ka mbala voalohany zegny anao zao ty agnatin'ny programme ty ato atokisako zegny anao s'abonné avy eo irasa vidéo ty amin'ny namanao agny. Izy mivolagno teo igny antsika niany zegny agnapanga signiny fa ahaizanao fa hoe agnisan'ny mba entrepreneur zegny anao. Misy signiny maromaro zegny andeha amezako anao zao ty hoe signiny hoe ahaizanao fa hoe agnisan'ny entrepreneur zegny anao. Ça fait araka ny vôlagny Steve Jobs zegny, ça fait za zao ty zegny ratsaboko zao ty mizaha vidéo Steve Jobs. Donc fa hitanao zegny Steve Jobs izy nagnapanga hoe the people who are crazy enough I repeat that again. The people who are crazy enough to change this world are the ones who do. The people who are crazy enough to think that they can change the world are the ones who do. Karaha ty zegny. Fahizantsika, kafa pare zegny, fahizantsika. Signy voalohany zegny, ahaizanao fa hoe agnisan'ny entrepreneur zegny anao. Rejeté zegny anao. Reject. Kila domaine andehananao zegny anao rejeté fo. Rejeté fo anao. Le tany moanao rejeté anao. Zay zegny signe zay. Izy ka nagnanao zegny, na voe zay zegny anao, ataoko fa agnisan'ny entrepreneur zegny anao. Ça fait Jack Ma zegny nagnampanga ataoko fa izy io. Hitanao zao Jack Ma ty izy hoe train your mind. Jack Ma zegny rejeté zegny Jack Ma 10 fois nidriky tamin'ny université Harvard. 10 fois izy rejeté. De tapa-kevitra izy andeha hiasa amin'ny internet. Olo jiaby nankalefaka izy. Amin'ny farany zegny izy nanonga izy. Zegny signe voalohany ahaizanao fa hoe mba agnisany zegny anao. Signe faharoe zegny. Signe faharoe zegny fail. Échec zegny. Olo jiaby échec ndraiky. Fa anao zegny mety 5 fois, 10 fois, 1000 fois anao échec fo. Échec. Donc zegny karakory zegny fandraisanao le échec eo. Raisinao motivation izy sa raisinao mipetraka ho échec zegny. Raha ohatra ka izy zegny raisinao motivation zegny agnisan'ny tafiditra agnatin'ny signe entrepreneur zegny anao. Ça fait ny olo entrepreneur zegny izy plus que échec-n'olo maromaro zegny fa izy zegny mianatra à partir ny échec-nazy igny de miobserver amin'izegny izy avy eo. Observer hoe karakory raha ty. Donc zay miobserver olo magnodidina izy zegny. Zay zegny signiny ahaizanao fa hoe entrepreneur zegny anao. Magnaraka zegny, signe magnaraka zegny ahaizanao fa hoe entrepreneur koa zegny anao zegny tia miasa. Miasa tegna miasa. Tia miasa be zegny anao. Managna stockage d'énergie be zegny anao agnatin'ny aignanao agny. Tegna hoe anao zay raha tia hiasa fo. Olo mavita 8 heures de temps, anao mavita 12 heures de temps, 16 heures de temps, 20 heures de temps. Izy ka mavita zay zegny anao ataoko fa tafiditra agnatin'ny signe zegny hoe agnisan'ny entrepreneur zegny anao. Magnaraka zegny. Signe magnaraka koa zegny ahaizanao fa hoe entrepreneur zegny anao. Anao zegny tsara mampiasa vôlagna hoe tsy vitako io. Tsy neninao zegny. Fa anao zegny zatra mampiasa vocabulaire hoe vitako io. Na koa hoe ataoko io. Na koa hoe tsy maintsy ataoko io. Tsy maintsy ataoko io. Zay zegny signe araiky ahaizanao fa hoe na dia mbala zazahely aza afa ahaizanao mamantatra ny hoavinazy hoe mety ho entrepreneur zegny izy amin'ny fotoana zay. Ça fait izy zatra mampiasa hoe ataoko io. Tsy maintsy ataoko io ary tsy maintsy vitako io. Izy ka misy raha azonao boka amin'ny raha volaniko zay zegny kitely zegny zay moa ambany izy.
ndeha izarako bebe kokoa ndraiky zegny. Magnaraka zegny, ahaizanao fa hoe agnisan'ny entrepreneur zegny anao zao ty, anao zegny mahatsapa fa hoe winner in advance. Mpandresy mialao zegny, anao fa misantira mandresy zegny anao mialoha. Exemple, ankamaroazantsika zao ty zegny ndeha mianatra amin'ny université, première année fonao nagnaraka médecine, anao fa misantira hoe docteur. Azonao? Mbala première année zegny anao efa misantira anao mavita doctorat. Zay zegny mindset izy amin'ny fotoana zegny de fomba fandiniagna mindset. Zay zegny ahaizanao fa hoe entrepreneur anao fotoana zay. Mbala amin'ny première année anao fa misantira navita doctorat, fa docteur zay. Magnano zay koa zegny amin'ny juriste. Olo magnaraka droit zegny. Mbala première année fo efa misantira anao fa hoe amin'ny place tianao tongavagna re zegny. Donc zegny izy ka anao zao ty zegny efa misantira fa hoe takatranao zegny tanjognanao vitanao i raha io, toko fa managna mindset koa zegny anao fotoana zay nina entrepreneur zay. Magnaraka zegny, signiny magnaraka ahaizanao fa anao zegny entrepreneur, anao zegny misy sacrifier amin'ny andraniany zegny. Sacrifier aujourd'hui zegny anao, hoe niany zegny anao misakra, fa amin'ny reste ny fiaignanao zegny anao mijouer rôle ndraiky zegny. Olo jiaby zao ty mandeha mizaha laboly, olo jiaby zao ty mandeha mirendra miboboaka amin'ny lalagna. Anao petraka an-tragno fo anao mandiniky tanjognanao anao miasa anao. Miasa zegny safi anao zegny managna concentration bebe kokoa zegny. Zay zegny signe araiky koa ahaizanao fa hoe entrepreneur anao. Magnaraka zegny, anao zegny managna fanitrian-tegna. Tsy mila saigna zegny anao miraha tsy aboenao. Managna fanitrian-tegna be zegny anao amin'ny raha tsy aboenao zegny. Zay zegny signe zay ahaizanao fa hoe agnisan'ny entrepreneur zegny anao. Managna fanitrian-tegna, dedication. Magnaraka zegny, angalan-tsôratra anao. Signe koa zegny ahaizanao fa hoe entrepreneur zegny anao ny fagnanaovanao ny discipline agnatin'ny journée-nao raiky 24 heures zegny. Managna discipline zegny anao. Izy ka fa misy raha zegny ataonao tsy maintsy ataoko ty, tsy maintsy vitako ty, zay le mot araka. Ny fampiasanao le mot tsy maintsy. Ny fampiasanao le mot tsy maintsy, ohatra hoe tsy maintsy ataoko ty niany, ataonao zegny izy niany. Zay discipline. Tsy maintsy zavako raha niany, zavanao i raha niany. Tsy maintsy andeha agny zany niany, mandeha agny zegny anao. Tsy maintsy vakiky boky ty niany, vakinao zegny boky. Ny fampiasagna ny mot tsy maintsy zegny. I must do it. Zegny ny fanagnanao le toetsaigny zay zegny ahaizanao fa hoe entrepreneur zegny anao. Faramparany zegny signe ahaizanao fa hoe entrepreneur koa zegny anao zegny mitsakaraka lalagna gauche droite. Tsakaraka lalagna anao gauche droite après ny échec nisy igny. Nisy échec zegny taloha tariny koragnitsika teo hoe. Nisy ny reject. Ny lavin'olo anao. Fa anao zegny toujours mitady lalagna gauche droite karakory ataoko ampitafita zaza. Farany zegny ahaizanao fa hoe agnisan'ny entrepreneur zegny anao na koa hoe managna ny mindset fomba ampiasaigna entrepreneur zegny ny fijanonanao ho hungry. Agnatiny ty hinagna fo zegny anao, ty hinagna fo. Anao matsapa ty hinagna fo. Ça veut dire zegny azo koragniny zegny moramora agnatiny olo agnatin'ny fianakaviagna mahantra zegny ny tonga entrepreneur zegny. Ça fait le ambition-nao zegny, le désiranao zegny ambony be fotoana io de anao zegny matsapa ty hinagna de ty raha tandray action bebe kokoa noho n'olo maro zegny. Tagnana action maromaro kokoa zegny. Zay zegny signe zay ahaizanao fa hoe
agnisany entrepreneur zegny anao. Donc zegny amaranantsika izy zegny volagna aminaka zegny ino zegny signiny avy aminao agny zegny ino zegny signiny avy aminao agny makasiky ny entrepreneur zegny. Ahaizanao fa hoe io olo araiky zegny entrepreneur zegny. Alefasagna ambany amin'ny commentaire ao izy. Aveo zegny izy koa anao zegny mba stay hungry zegny ataoko fa nangala honogna anao tamin'ny raha jiaby teo igny. Aveo zegny misy lien zegny ambany amin'ny vidéo ty ato ahaizako fa hoe anao zegny tegna hoe hungry zegny safia i raha zegny natokana indrindrandrindra zegny ho an'ny entrepreneur ndraiky ho an'izay olo mba te ho tafita zegny. Fa ny lalagna malaky zegny atongavanao amin'ny tanjona tianao tongavagna na hoe amin'ny olo araiky tianao tongavagna zegny ny fangalagna tahaka ny raha tsabony olo araiky tianao atongavagna zegny. Donc zegny sorako anao nankafita vidéo ty niany, sorako anao nagnamia j'aime, sorako anao ngambela commentaire ambany ao amin'ny hevitrinao makasiky ny fotopisagnany entrepreneur ndraiky signiny entrepreneur. Ary sorako koa zegny anao i-abonné agnatin'ny chaîne ty ato mbala niavanao tery ty temps zegny ty atsika zegny toujours magnazava fo makasiky ny fampivoaragna amin'ny fiaignana andavanandra. Za matoky anao tiako anao safia olombelogno karaha za anao, tiako anao mba managna fo anao, tiako anao mba isan'olo mandinika anao, tiako anao azadigna amin'ny magnaraka antsika magnano misimisy. Peace and love.